See you. Idziemy na Monkey Forest. Mamy bardzo tani hostel za 10 zł z basenem, z jedzeniem. Did you just tape that? Huh? Do you have it on tape? Yeah, I have it. What I should do now? Oh my god, because you put I will go without another this. side. I put it there. Oh shit. You go without? Idziesz bez? Yeah. Właśnie wchodzimy do małpiego lasu. Morning. Co? Ludzie nas ostrzegli przed tym, że te małpy mogą nas okraść. Tak wygląda wejście do środka. No zobaczymy. Mam nadzieję, że z tym GoPro jeszcze wrócę do hostelu. Małpy tutaj żyją w zgodzie z ludźmi. To jest cała mapa lasu małp. Jesteśmy tutaj. Co, pewnie pójdziemy tą uliczką, żeby obejść tu wszystko. I tam można zobaczyć świątynię jakąś. No zobaczymy co się... Skąd my w ogóle przyszliśmy? Stąd. Przed parkingami. Tutaj to parkingu. Yeah, I know, because mother. Hey. Don't worry. Na głowę. Na jednej ręce sobie. Pojedziemy się zdjęcie na co już małp. No to daj. Kupił sobie duriana. To jest ten owoc, którego nie można wprowadzać do taksówek, do samolotów i Właśnie nigdzie słodko. do publicznych miejsc. W ogóle nie mogę go trzymać. Podobno smak cebuli. Zobaczymy, czy to prawda. Do you like it? A sam lody próbowaliśmy i właśnie one by smaku tak jak cebula był. Ciekawe, jak smakuje. To dobre nawet. Myślałem, że ten lód mi bardziej kiedyś co kupiłem nie posmakował. Smakuje jak właśnie cebula, ale taka słodka. Bardzo słodka. Smacznego. Nie, dzięki. No spróbuj sobie. Ja chcę, dzięki. Nie jest złe. Okej. Myślałem, że będzie gorsze.
Nawet mi smakuje. No, także jedziemy teraz na tempo. Tempo. 1 godzinę stąd. To jest woda. No, chciałem pokazać kolankę na salę. No nie się kurwa. Nie jest wiatrem w oknach. No i też. Nie umiem, ale potrzebny jest czasem. Potrzebny, ale nie wtedy, kiedy jedziesz na motorze. Straszny mol. Tak to wygląda na tropikach. Wszędzie mgła, ledwo co widać. Pada deszcz, zimno. Ale dopiero pora deszczowa się zaczyna. Krystian nie wytrzymał i też kupił przeciwdeszczówkę. Nie wytrzymałem. Fajnie w niej wygląda. Napompołem. O kurde. O Jezu, czemu? Dobra, to pójdź, dawaj do tego tempa. No to naprawdę. Błoto, wszędzie No. błoto. Bo przy okazji Można szukamy jeszcze przejechać. sklepu, nie? A chcę sobie kupić koszulkę. Kurde, tam tu jest tak zimno. Kupiliśmy sobie nowe koszulki, bo tamte nam całe przymokły i było za zimno, żeby w nich chodzić. Fajna? To nie ta, pokaż. Nie, Coś takiego. o to pytanie. Za co? Ty, no idziemy zaraz. No i tak, ta świątynia znajduje się... Miejsce znajduje się nad brzegiem jeziora. Jest ono tak ogromne, że nie widać jego końca. Jest dużo mgły, dlatego też tak gęsta mgła. Dlatego nie widać. Przepięknie. Jest taki klimacik fajny, nie? Wcześniej tam do sklepu byłeś, obok w sumie. Wracamy do hostelu! Warunki niezbyt nam sprzyjają. Mieliśmy jeszcze jechać na lasy ryżowe, ale no niestety trzeba wracać, bo robi się ciemno. Jest taka mgła, że nic nie widać. Wieje, pada. Dużo by opowiadać. Ogólnie te kapry właśnie dostaliśmy wiadomość od naszych koleżanek, które miały z nami jechać na te pola ryżowe, że miały wypadek. Niestety się tam nie mogą pojawić. Wracamy do hostelu opadać sytuację. Nie stało się nic zbyt poważnego. Jedziecie gdzieś trwa. To nie myślę, że będzie ciepło, no to nie biorę długich spodni, nie biorę kurtki, nie? Trzeba brać każdego rodzaju ubrania. Buty to ja nie wiem kiedy mi wyschną w ogóle, czy wyschną. Nie mam ani suszarki, ani... No i takie mam... No, ile kurwa teraz? Żeby kupić owoce i patrzymy, a tu coś takiego. Są to jackfruity, przeogromne. Ważą niektóre nawet i pewnie do 10 kg. Ogromne. Kupiliśmy sobie trochę na próbę. Takiego dużego nie będziemy brali, bo jednak, Gdzie go wezmę? no, Do backpacka się ale nie są zmieści. pyszne. No i co, tu są duriany, te co jedliśmy wcześniej. O, Dziwi mnie, że w ogóle... wsadził je do plecaka w ogóle. Wyobraź Te... sobie, że na drzewie jest tego, nie wiem, parędziesiąt. Drzewo przecież... Zresztą drzewo utrzymuje takie duże owoce, nie? Nie. Zmutowane jakieś musi być, nie wiem. A ten, w ogóle Mateusz kupił sobie tego duriana, nie? No nie wiem,
Otworzył wam plecak, ale nie poczujecie. Nie wiem po co, ale i tak Wszędzie go czuć, wszędzie. nie poczujecie jak to śmierdzi, naprawdę. Ostatni dzień w naszym hostelu na obód. Krystian już przygotowuje się do odjazdu. No skarpę nie zakładam, kurde, taka woda jest. No, pada codziennie, całą noc padało. Wszystko mamy przemoczone. Co, jedziemy na tarasy ryżowe, które mieliśmy zobaczyć wczoraj, ale nam się nie udało. A potem kierujemy się na wschód wyspy. My już na zewnątrz wymeldowaliśmy się z hotelu. Lecimy. Kolejny dzień pada. To jest tragiczne. No mamo, lecę do sklepu kupić ci jakiś magnesik, może coś. A to chcesz coś powiedzieć do mamusi? Nie, idziemy szybko, bo pada. Targnęliśmy na teren tarasów ryżowych. Zobaczmy, co się tam kryje. Hello. I nasze New Balance na nic się tu zdają. Chyba ściągnę buty i na włosy mam zakręcić. Ty, co to takie ostre? Jednak mówią, żebyśmy tam uważali na dole, bo tam jest jeszcze gorzej. Tak? Jest naprawdę ślisko. No, mówili mi przed chwilą. Także no co? Lecimy dalej, lecimy tam. Potem tam na samą górę. Tutaj często idzie zobaczyć takie mosty z bambusów. Tutaj co? No, będziesz widział na nagraniu, co powiedziałem. Nie, po prostu jest głośno i mógł mnie nie słyszeć, bo w wodospadzie byliśmy. Tak to wygląda. Tak to wygląda. Ej, to jeszcze nie tu przecież. To jest tam. Ale tutaj też są tarasy. Tutaj tak, tam są większe. Chciałem pokazać. Pracuję. Bardzo ciężka praca. Trzeba. Hello. From Poland. Dziękuję. Dziękuję. No i Łukasz, ej. Mateusz powiedział, że nie pocieszyłem pana, bo to był pan się okazał jednak, że mam bardzo ciężką pracę, ale za to pocieszy tych, którzy narzekają, że oni znowu mają ciężką pracę. Goście pewnie wstają o 5 rano, ciśnie po takich polach ryżowych Hello. do godziny 20. I co? No wiem, że nie chce się ludziom czekać. Nie chce się ludziom wstawać o 7 rano do tej 15 pracować. Ale pomyślcie, jak żyją ludzie tutaj w biednych krajach. To on zarabia pewnie, nie wiem, tak myślę, z 20, max 30 zł na dzień. Zastanówcie się. Zapaliśmy swinga i Mateusz, pierwsza próba, już się drze. No to nie to co huśtawka, nie? Przejęliśmy stery. Puszczamy się. Jest super. W tle trasy ryżowe. I co? Schodzę, bo Krystian już tu się niecierpliwi. Już mu daje. Teraz jego kolej. Gotowania do puszczania się. Boisz się, czy się nie boisz? No taki miał teraz wchodzić po górach. O, zaczęło padać mocniej, idealnie. Akurat teraz musiało za tym. Kiedy nie mam płaszcz. Pierwszy raz, drugi jest tak nawet strasznie, potem już lajtowo. Mamy to, nie boisz się. What's up? What's up?
Super! Lecimy od lat! Nice! Znaliśmy tu ludzi, którzy udostępnili nam linę. I co możemy jeszcze powiedzieć? What's your name? Madej. Madej. And your? Madej. Kadek. Kadek. And your? Madej. Madej, again. Madej, correct. Your Madej. brother or not? Like a family. Ah, okay. So nice to meet you guys. Nice to meet you too. Terima kasih. Sama-sama. Sama-sama. Sama. Sama. Jak widzieliście, poznaliśmy tutejszych ludzi lokalnych. Zaprosili nas na kawę, pogadaliśmy trochę o ich kraju. Doradzili nam, co zobaczyć w okolicznych terenach. No i co, trzeba się zmywać, fajnie było. Ale idziemy poznawać innych ludzi, inne miejsca. 3 times on year. 3 1 year. Ah, Which one is the most expensive? 3. Yeah. it's normal. This rice donut. From rice, brown and red, 5 rupees. Okay. This rice, this organic product. This palm sugar. Ah, sugar. Palm sugar. I give you try. You try traditional product. Product very healthy. Thank you. It's the sugar, yeah? Yeah, Palm sugar. Polandia, the flag Polandia, the same Indonesian flag. Yeah. White and red you. Patrzcie, jak to wygląda. The flag. Kosztujmy. Sample rice. Byliśmy ryż brązowy jakiś, który bardzo pobudza, i czarny, który jest jednym z najsłodszych ryżów, jak nie jeden. I dostaliśmy w gratisie banany 2. No nic, bierzemy. Trochę się dowiedzieliśmy, że nie wypadałoby czegoś nie wziąć. Dobra. Pozdro. Say hello. Hello, thank you. Thank you. For the rice, you buy rice. Terima kasih. Ciekawe, czy powinno. Ogromny. Idealne warunki do tego, żeby ryż rosł. I żebyś był taki silny, taki duży. I żeby kurde go jeść razem z kurczakiem i z warzywami. Rozumiecie, nie? Także jak jesteśmy koło pól ryżowych, należy skosztować. Tutaj całkiem inaczej smakuje jak w Polsce. Może do tego, no nie wiem, nie jestem specem, ale no nie wiem, mi się wydaje, że chyba bardziej z Chin Polacy biorą ryż, nie? A nie z Indonezji. Tutaj jest tradycyjny indonezyjski obiad. To jest niby kurczak, nie wygląda jak kurczak, bardziej mi powiedział, że to wygląda jak wątróbka.